Ministru Juventude, Desportu, Arte no Kultura husu Amu Bispu na'in-tolu atu hato'o preokupasaun ba xefe governu liuhusi karta ofisiál. Relasiona ho preokupasaun Prezidente Konferénsia Episkopál Timorense, Dom Norberto do Amaral, no Arsebispu Arkidioseze Metropolitana Dili, Dom Virgílio Kardeál do Carmo da Silva, SDB, no sosiedade, kona-ba Auditoria Estadu iha Tasitolu, tanba konsidera sei hala'o konseitu istóriku ne'ebé mak iha. Maibé Ministru Juventude, Desportu, Arte no Kultura hateten, governu mantein desizaun husi Konsellu Ministru atu harii estádiu iha Tasitolu. Tanba ne'e, Nilo Isaac Sarmento husu ba parte igreja liuhusi Amu Bispu na'in-tolu atu hato'o preokupasaun liuhusi karta ofisiál ba Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão. Agradese ba preokupasaun sira ne'ebé mai husi igreja, la'ós igreja de'it, maibé sosiedade sira seluk mós. Ita rejista preokupasaun sira-ne'e. Governu sei halo diskusaun ba hanoin sira-ne'e. Maibé saida mak ha'u husu ba igreja atu bele mós iha preokupasaun por escrita ida mai iha governu através husi, ou diretamente ba Primeiru-Ministru ita la hatene, para depois bele sai hanesan preokupasaun ida ne'ebé sosiedade iha, atu nune'e governu bele iha hanoin atu iha fali opsaun seluk ka kontinua nafatin ho ida. Maibé dala ida tan hanesan ministériu ne'ebé responsavel ba área desportu, ha'u hakarak hatete katak governu seidauk iha hanoin seluk, sei mantein nafatin oinsá mak atu dezenvolve fasilidade desportu ba espesiál futeból nian iha Tasitolu. Tanba ida-ne'e maka husu atu Konferénsia Episkopál liuhusi Amu Bispu na'in-tolu bele, prontu, bele haruka sira-nia preokupasaun husi karta ofisiál ida mai governu através husi Primeiru-Ministru. Nune'e ita bele tetu no haree took, se fosse labele iha Tasitolu, ita bele buka fali fatin seluk ne'ebé atu bele harii. Maibé ba governu, hanesan ministériu ne'ebé toma konta ba ida-ne'e, hanesan ohin ha'u hatete katak seidauk iha mudansas ba hanoin ne'e, ami sei mantein hela atu ezekuta hanoin ne'ebé maka deside ona atu kontinua harii fatin Tasitolu. Tuir Nilo Isaac, daudaun ne'e seidauk bele realiza konstrusaun estádiu iha Tasitolu, tanba hein hela informasaun husi Ministériu Planeamentu Investimentu kona-ba legalidade setór privadu nian. Tasitolu seidauk bele book an, tanba sei hein hela be informasaun sira-ne'e, ita ne'ebé atu harii, ohin ha'u dehan atu harii estádiu ho be setór públiku privadu ne'e, katak governu mós tau osan, setór privadu mós tau osan, entaun setór privadu ida ne'ebé, FIFA mós hakarak tau osan, entaun ha'u kuandu hetan tiha informasaun sira-ne'e husi Ministériu Planeamentu Investimentu, depois bele kontinua asina MOU. Mas por enquanto seidauk, tanba iha hela faze diskusaun. Tanba ne'e mak ha'u dehan katak negosiasaun ne'e hein lai, ita sei hein hela ida be planeamentu estratéjiku ninian ba kona-ba atu harii estádiu ne'e, kona-ba informasaun sira be, ita dehan setór públiku privadu ne'e kan iha buat barak, legalidade nian, no mós kona-ba estudus be viabilidade ba bisnis ninian, katak depois halo tiha uza ne'e halo nusá, pendapatan ne'e halo nusá, depois fahe be ninia be taxa rendimentu ne'e halo nusá, buat sira-ne'e hotu-hotu. Tanba ne'e maka karik seidauk bele, tanba ita sei hein hela Ministériu Planeamentu fó ona informasaun detalle buat sira-ne'e hotu, ministériu sira konkorda, ita bele hahú. Tasitolu sai nu'udar fatin istóriku no sagradu, tanba fatin ne'e hetan ona vizita husi Papa João Paulo II iha tinan 1989, no Papa Francisco iha tinan kotuk. Antes ne'e, Ministru Justisa mós hateten, bainhira igreja la konkorda atu harii estádiu iha Tasitolu, governu sei haree fali fatin seluk. Lamberto da Silva, GMN.